I'm the answer to your every cry, solution for the way behind. I bring to you the news. Ngiyakubingelela mlaleli nalamuhla egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyakwemukela ke mlaleli kulolu hlelo lwethu lokufunza incwadi yethu yemihla ngemihla lokuyirhapsodi yamaqiniso lebhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC. Lamhla ke ngolwesine tilishumi nakunye kuyo inyanga yenhlaba ku-2026. Isihloko salamhla sithi ungephudi kusebenzisa livi laNkulunkulu. Ivesi ke lekuvula silithola encwadini yaJakobe esahluko sesine ivesi lesikhombisa lithi kodwa nimelane naSathane uyawunibalekela. Uthi ke umfundisi kuyadzabukisa ukuthi ngenxa yokungabi nenzaba noma kungabi nekokhuteka ngokwakamoya lamanye amaKristu ayekelela kusho ivumo telivi laNkulunkulu mayelana nekuphila kwawo acabanga ukuthi atawubuye akwende. Kodwa ke indvodana kamoya atendiwa ngaleyo ndlela. Uthi ke umfundisi na ukhweshisela imbili isikhathi sekusebenzisa livi laNkulunkulu melane nesitha usuke usivumela ukuthi sichubeke nekusebenta. Ungakuvumeli lokho. Kufanele umhlasele ngekusheshsha, ungamvumeli ukuthi angene. Umbhalo ucacile, ningamniki iSathane lithuba ngekusho kwencwadi yabaseFesu sahluko sesine ivesi le-27. Leseluleko lesikuleli vesi lekucala nalo limhlophe bha lithi nimelane naSathane uyawunibalekela. Lokho kumelana naye akusiko kwesikhatsini lesidako, kodwa kumele kwenteke ngalesikhathi yetama kuhlukumeta umtimba wakho noma angenelana netimo takho. Awuhlehlisi, ucondzana nako masinyane ngelivi. Nawuphutisa kusho kuvumela letimo ukuthi tente lokutsite, kodwa kwenta ngekuvumelana nelivi kusho kucinisa imandla nawo. Haleluya. Suke umfundisi khuluma livi uphindze usebenzise ukukholwa kwakho njengoba imibhalo ikuyala. Incwadi yabaseFesu sahluko sesithupha ivesi le-16 kuya evesini le-17 ithi kunako konke nithathe lihawu lokukholwa lenitawuba nemandla yokucima ngalo tonke tikhali letivutsako talomubi nenkemba yamoya lelivi laNkulunkulu. Uthi-ke umfundisi ungavumeli lutho lukwende wehluke kuloko uNkulunkulu akuchazile ngawe. Lena impilo yokukholwa ulandzelisa ngelivi ngekusheshsha bese futhi wenda ngekuvumelana neliciniso lolitfolile. Uthi umfundisi hlale ukhumbula ukuthi Sathane usitha lesehluliwe, wena umkhulu kunaye. Sewumehlulile kanye nawo onke emadimoni akhe, bagcine lapho bafanele kuba khona ngaphansi kwetinyawo takho. Haleluya. Asithandaze. Babe ngiyabonga ngemandla elivi lakho ekuphileni kwami. Ngilandzelisa ngelivi lakho ngekusheshsha esimeni ngasinye. Ngisebenzisa imandla ami ekubusa futhi ngihamba ngeliciniso lakho. Konke longinike kona kuKristu egameni laJesu. Amen. Kuchubeka nesifundo ke mlaleli utawufunza incwadi yabaseFesu sahluko sesithupha ivesi le-10 kanye nencwadi yaJakobe sahluko sekucala ivesi le-22 uye evesini le-25. Bese kuthi ke luhlelweni lokufunza iBhayibheli lethu ngeminyaka munye lamhla ke kufundwa imisebenzi yabapostoli sahluko sesibili ivesi le-22 uye evesini le-47 kanye nencwadi yesibili yetikronike sahluko sesiphohlongo uye esahlukweni se-11. Bese ke kuthi elihlelweni lokufunza iBhayibheli ngeminyaka lemibili lamhla ke khona kufundwa incwadi yesibili yabaseKorinte sahluko sesibili ivesi lekucala evesini le-7 kanye nencwadi ingoma yetingoma sahluko sekucala uye esahlukweni sesibili. Ngibonge ke mlaleli ukuthi sihlale kanye sisafunza livi lenkosi kanye ngikholwa ukuthi ubusisekile. Sibonane kulokulandzelako. Ngicela ke mlaleli ukuthi uma ngabe bowusengakayemukeli inkosi yethu Jesu, umane ushonanka emagama emva kwami uwasho ngenhliziyo yakho yonke. Haleluya. Thani onkosi uNkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhliziyo yami
eNkosini Jesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu Kristu uyinkosi yempilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakade. Ngidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngikusinzisa impilo yami. Nyalo sengingumntwana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela ke mlaleli, nyalo sewungumntwana waNkulunkulu. Haleluya. Inkosi ikubusise.